Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayang. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 8. Adda kay idi itisip ngat, ngamga po ta nagbalin kayon at tao ti Apo. Adda kayon iti lawag. Isot gapo na amasapol nga agbiag kayo akas tattao, anarwam nga agtaeng iti lawag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudnon, ken biag. Agyaman kami iti biag mi nga impaay mo, O Diyos. Agyaman kami iti salon at mi. Iti bendisyon mo, iti inaldaw-aldaw kada kami. Iti lawag nga impaay mo, iti dalan mi. Agyaman kami, iti kinaimbag mo kada kami. Ipaay mo kumatagnanayon apigsami. Tapno napigsa kami agtrabaho. Para iti panagbiag mi, O Diyos. Agyaman ak matitipam matag, ken panagayat dananang ken tatang. Dagitoy tikid daw mi, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen. Ala anak, mapankan iti kamam ha? Tamaturog kan, wen? Nanang, good night. Good night, anak. Maturog tayon. Tapno masapa tayo manen nyagring inton bigat. Makitak at talaga ti dakkel ang nagbaliwan yung agasawa, Margie. Oray da kayo mat nga agasawa, Rina. Makita mat ti talaga ang nagbaliwan nyo. Ay na, numalaglagip ko ti aramid tayo iti napalabas. Kasladyak pa dyan ang maaramid tayo. Nang runa kadata, gaputa agtatakaw ta idi. Wan nga rod. Agtakaw ta, iti department store, iti grocery. Ngam imbaglakit din, tas saan ta idaan natiltiliwan. Un nga rod, no natiliwan ta, dinapadas ta kumamot ti naibalod. Wan nga rod Kat pagyamanan tayo ti Diyos, gaputa sinilawan na ti dalan tayo. Kat nasurot tayo ti pudno adalan nga intay surutan. Un nga rod, iso nga ita, natalinaayan ti panunot ken puso tayo. Awanin ti pagbutbut ngan tayo, nga amangan numatiliw tayo, kat maibalod tayo. Iso nga ita, ituloy tayo latta ti panagbaliw tayo, Rina. Una, adda tayo idi itisip ngat. Ngam ita, adda tayon itilawag. Nga rod, agbiag tayo akas tattao itilawag. Inyakay pare, agawid kan. San pa'y pare? Dumagasak pa iti pasalubong dagitan anak mi ni Rina. Sige pare, oras siya. Gumatangak mat iti pasalubong ni Bong anak ko. Alangarot pare, agiddantan. Dahito mo ti pagsayaatan na, ti panagbaliwtan pare. Kat ita, taadan na talgad apanggadan ta, nga ore dyan itortalaang iti dakkel a kumpanya, kat diretsyo ma ti panagsweldo ta. Wan pare, pagyamanan ta iti Dios. Tadda pa'y lakas to'y abindisyon na kadata. Wena, naimbag unay ti Diyos pare. Oh, adto'y anak, pasalubong ko para ken ka. Wow! Tay paborito ka carrot cake! Wena anak, para ken ka reta. Ken adamat kininanang mo Aber, anya kumamod day ta pasalubong mo kanya? Siyempre, adda malipatan ka ayamot bakit? Oh, adtoy. Chocolate. Wen, tay paboritom day ta at tsokolate. Agyaman naklakay. Ala, aginana ka nga rodan, tainak agidasar. Mangantayon ton, apaman ang makaidasarak. Kastaman ti kayat ko ken ka bakit? No sumangpetak, day talagi na ken manganlatan taramidak. Uwan taamo ka na bannog ka. Kan kastama ti mayad adal kada tayo iti simbaan no inte makinisa. Adag iti agasawa, iparik na kan ipakita dati pamatag da iti tunggal maysa. Babaan iti panagtitinulong da. Wana. Ala nga rod, mabiit laang. Tay saganak ti lamisaan. Kat, kumusta mo ti trabaho, lakay?
Nasayat lat tabakat. Makabannog ta nagdakkel a building tay daldalusan mi kini pare Arnold. Hanggang mawanan yaman na. Di napatag. Da sweldo me. Una, kanti importante, kat mayat ti pan nakilangan dagiti katrabahuan nyo kada kayo. Nang runa kadagiti bosyo. Day ti pagyamanan mi ti Apo. Bakit? Dakkel a pagyamanan mi kini Arnold. Ta nasayati ugali dagiti boss mi. Maragsakan ak iti daita, lakay. Kat inton bigat, hintay to makimisa. Di tay liwayan ti mapan makipagdaydayaw iti Apo. Gaputan na imbag launay ti Dios. Wan, lakay. Ala, maturog ta nga rudan. Kat sakbay maturog ta, agkararag ta pa'y bakay. Oh, kita dagiti pamilyata, Margie. Naragsak na nga kikinamat. Da Arnold kan Daniel. Kunamlan ubing da makikinkinamat kadagiti ubing. Wan nga rud. Amom Rina, uray simple laang ti adda pa nagbiag tayo. Basta naragsak tayo. Wan mat, mare. Dayta ti importante. Taidi, ado ti kwarta tayo. Ngumpasig mat anaggapo iti panagtakaw. Kanda dumapay adakas awagas. Ngam ita, agsid-sida tayo laang itinatang, ngam naragsak tayo. Una, ala, ayabantan ti pamilyata tayin tayon. Tapno saan tayo amarabian. O sige, nang rona kat makitsenda kami pa'y. Ala nga rod, agigiddan tayon amakitsenda. Amo Marjay, kun kunada adakas kayo kano atat tao. Kun dimisa kayo kano laeng, tapno makaluban ti madi nga aramid yo. Anya? Kastamat ti madamdamag ko. Ada kayo kano ide kat manipdot, pusher, shoplifter, kanda dumapay. Member kayo kano pa'y ti akyat bahay gang. Ay, Pudno ka day? saan apod no dayta? Mala, mutuyon tigat gatangag aso ka, tain nakon. Wan, Marjay. Sige, mabit lang Asino ngay tagiwarwaras iti kastari na. Adda amok at chismosa dito eh. Kaaruba tayo matlaang. Anya? Ni Joan, ididamo, mayat ti pan nakigayam na kanyak. Kat siyempre, mayat ti pan nagsarsarita mi, tunggal umaidya balay. Tagayam, chismosa mat. Imbagam kan kwa na, tinapalabas tayo. Wan, ngamin is istoryaan na tibiyag na. Iso anasaritak mat tibiyag tayo idi. Kat amuklatan nga iso tinangiwaras iti may papan kada tayo. Ay, Sorry tanagtalaka kwa na. ala, saan abalin? Lipaten tanday ta abana, Grina. Tapno maliklikan ti apa. Daniel, itay tapay laang dito'y amang sipsipot no adda taong masidag itibag. Ngam, awan mat. Nalipatan siguro ti akin kuko. Alaan tan tibag, Daniel. Sige. Kitaan pare, Daniel. Nagado a kwarta. Wan nga rod. Ada ide. Kitaan man. Nay, bakit ti akin kuko? Basahin man no Tagano. Arnold, saan tan nga isubli ti kwarta? Mabalin tayo na pagpuunan da ito eh. Tapno agnegosyo tayo. Wan Arnold. Oh, pare Arnold, adda ka magayam dito balay. Wan mare. Ne, anya day tay mo, Daniel. Pag ti babae, Bakit? Amom ka di. Nakita mi da ito'y abag. Kat inyawid mi. nakakitaan nyo iti day taabag ti babae. Ijay taon. Saan da pagan ano apiduten? Ta medyo daanan. Ngam inalami Kat, Nagado a kwarta ti linaon na. anya? Mare. No kasta, isubliyo. Ay, saan rin na? Pagpuunan tayo dito a kwarta. Agnegosyo tayo. Mas sigurado ti kwarta ditan. Anya? Margie, bakit? Anya ka diti parikot mo lakay. Itay pa'y adi ka makaid na Tibag na pidot mi naglaw ni ti kwarta. Saan akayat niya sublin ni pare Daniel?
di na pa'y kayatan niya paigum kanyak. Igpil-igpil na latan. Anya? Kunana pag negosyo tayo kano, tapno mas sigurado ti kwarta. Anya? Agam, Arnold Lakay, saan ang mabalin at tagikwaan tayo ti saan tayo ako kwa? bakit? Itamat laang, uray rabiin, mapantay di balayda, tagsasarita tayo. Imay kami, pare Daniel, Maririna. Gaputa saan kami ang makaturog. Kaya't da kayo ang makasarita. O anya, nakapagpanunot ka na na imbag, pare Arnold? Pare Daniel, saan ang maiparbeng at tagikwaan tayo ti saan tayo ako kwa? Husto ni Margie, Lakay. Anya? Ididamo, anya ka di ti adda pa nagbiag tayo. Saan ka di nga adda tayo iti kasipngatan? Kaya't naasawan, dakas dagiti aramid tayo. Awan tinapatag, no di ti kwarta nga umay kada tayo. Nga oray pa'y dakas awagas. Ha? Napadas tayo pa'y tinag-hold up. Pari Daniel, saan ka di at tinalikodan tayon day ta a klase ti biyag? Awan tayon iti sipngat. Kat ita adda tayon iti lawag. Gapo ta binalbaliwan na tayon ti Diyos Apo. Ngarod, rumbang laang nga agbiag tayo mat, kas adda iti lawag. Husto tinako na ni Margie, Lakay. Dumngag ka kuma. Pare Arnold, Pare, no tagikuan tayo dita a kwarta, agbasol tayo iti namarswa. Iso anas kanya sabli tayo. Saan tayo kumaapasisirap iti kwarta? No takas mat ti pagtaudan na. Inton bikat matlaang pare, isublita day ta abag itakin kukwa. At damat ay di itibag. Kat sa pulin ta ti address anak kalanad. Uwan na, agyaman kami, tara sa pulan mi deti balayaw. No kasta, da kayo tinangala iti bag ko. Uwan na, tanalabit analipatan nyo itinagtugawan nyo a bench town. Amoyo ka di. Kasta unay asang sangit ko. Gaputan nalipatak ti bag ko. Nagadungamin nga imot ko idi. Gaputan nag-shopping hak. Kat ti kwarta nga da iti bag ko. Ibangkok ko ma. Nana, Jakon na ibang ko. Gaputan na iranamot ang nagsakit idi ti ulok. Iso nga intugaw ko biit iti dayjay a bench. Ay, bidot ko ngamin. Tatirumbang nga inaramid ko, kat napan ko pa'y imbang ko ti kwarta. Sakbay anapanak nag-shopping. Nana, Nausumak ngamin akanayon nga ag-shopping. Kat agyaman kada kayo adwa, tain subliyo. insublimi nana. Gaputa makabasol kami, no tagikuan mi. Kat saan mi mat ako kwa? kastangag pa iso, nana. Iso nga insublimin ti bag mo. Kat polos nga wanak sa iti kwarta. Agyaman ak unay. Ang mabit laeng. Nasken amaikan kayo iti gungguna. Ngamin, nasayaat kayo at tao. Kat anya ngay, kumusta tinapanan nyo? Wan nga agpaiso. Naisublimin ti bag ang naglaw ni ti kwarta. Katamuyo ka di. At dainted na kwarta kada kami. Saan mi ko mga awatan? Ngam impilit na. Kunana nga igatang mi kano iti para kadagit anak mi. Inikan na kami iti sagli 5,000. Anya? Oh, ni, kadakalan day tabanag. Wan at least inted na saan nyo at tinakaw. Una, makonsinsyak pa'y. Dandaniyak nakabasol iti pada ka tao. Sapay ko mata mapakawanak ti Diyos. Wan pari Daniel, tao tayo nga agbiddot. Ngamnas kan nga ilintag tayo ti pagbiddotan tayo. Taday ta ti kayat ti Diyos. Kat ikarigatan tayo kuma. Asaan tayon ang masulisog iti basol. Wen, ikarigatak day ta. Maaramid tayo dayta. Babae ni ti kanayon ni kakamang tayo iti Diyos.
Ti kanayon nga intay pa nagdengdengag iti sasauna. Ken iti kanayon nga intay pa nakisarita ken kuana. Babaen iti kararag. Dumteng latta ti panagbasol tayo, tatao tayo laeng. Ngam ket di si dadaan tayo kuma amang ilinteg, iti anyaman abiddot tayo. Takasta ti pagayatan ti Apo. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.